Sakhangdabasingna Monsang Naga Student Union ki lusingba mari furam nehari. Pasakhangdaba lamen tuyen mamiyoi taruk taret lomna hauzik Sandel District ki Monsang Naga Student Union ki General Secretary yauna puna lusingba mari tamthina furamli. Senabasing phabi yohaina victim oiriba MNSU ki General Secretary Wangler Philip Monsang na Kaksing Police Station ki OC-da ayib sirol pisin wakatri. Thaudo adugi matana Kaksing Police Station na pisin ki wakat sirol aduna palliba maruwe wapam singdi. Nansagol sunumiki numidang pung mapan makairum tabada Monsang Naga Student Union ki General Secretary oiriba Wangler masamak yauna atopa lusingba ohunga puna makhoi mari Kaksing lamkhai thadok lamlaga makhoi gi mayum sandal tamna laguni. Atopa ohum adudi Zaphau Village ki SDS ki President Zedion Keri Liwa Kulen Village tagi TS Holy Sanamasum TS Monini Makoina Palel Manaki Bijoypur Yokshalakpada Mapan Thokna Bugari Kamlami Makoina Mapal Thokna Balep Laga Lading Tanjaduda Activa Maga I Octo Maga the Lakwa Masakangdaba Miwe Taruk Tare Lomna Madam Amapau Pidana Makoi Maribu Pupa Horkimini Etiga Duda Gedion Amasum Holy San Tamtina E Naitabam Kaisoki Makoy Puram Laga Masakangdabasing adu Padelom the Sienki, Madugi Matung Sona Lalaga, Komla Tabi PhD of Horse at Piki, Haribat Haudosh to see Nabasing Atumatan Fogat Piraga, Taudo Dugi Asum well Pangan Biu and Suboka Chirulasta, Pakatari, Maras the Garangi Taudo Dubu Monsang Tribe Union Sandilna, Kamtin Yaning the Pudor Pagaloin, Mara Labasing Atuba the Mari Lanabasing the Fogat Biu and Taxlaki. Amarona press na pamapawag likunamagi matungina thaudo adugi matangda ngasi athengba phawbudi Kaksing Police Station FIR lokhatri hari Manipur crisis insurgency na thowan manate kanglop ani gi mark thokpa crisis ni Hawkibasa English ngani ga kun ko humdugi me uhumdigi hawduna Manipur thokliba crisis asi insurgency na maram oiduna thokpa crisis amanati crisis asi kanglop ani gi mark thokpa conflict amani haina National Security Agency NSA gi advisor Ajit Dobal na phongdokri haribu afam singasi governors ki matangna New Delhi ta pangtokiba Sadar Patel lecturer ki thoram na saruk yaraduna NSA ki advisor Ajit Dobal na phongdokibani thoram aduna maknai matamamada awangnong pok hairaga insurgency ki matang na leibak miyamna sakna ngangnara madunga si awangnong pok insurgency ki sang hana yengna rubur atuki matik handakre leibak asigi miyamna insurgency ki wapam amata nauna phongdokna ba leitri haina phongdokladuna Manipur da thokliba crisis asi insurgency na maram oiraga thokpa crisis amanati crisis asi sectoren conflict amani dialogue sathaba amasum kanglom ani gi marakta lairiba sai anaba sitlenga na ko honana bo honaduna khaibung tanariba kanglom asiba muhanna amat oina punsinbegi mari semba tangai phadi haina makna phongdokhi tharom madur makna makha taradun hai leba asida lairiba internal amasum external threats ngasi lenga ki maikeidigi arepa wasu amaga loinana decisive action lokhotnaba mathoktai Sadars Balawai Patil na pamjanamba unity, resilience amasum good governance at manghanda na thamnaba lebas lakliba threat khuding maki mayakta lebas na sapsaba mathautaba action lokotuna malem gi lairiba lebak singi mangda lebas gi lairiba mapangal uthokpa tangai phadi hainasu mangna makhataki pikliba mahairoi Nupamacha singda Nattaba lichat satpagi case Champur gi miyung Arunachal police na phakri Arunachal Pradesh ki Mebo da leiba Sango Residential School da leiba pikliba mahairoi Nupamacha singda Nattaba lichat satkibagi maral school adugi warden oina thabak tawba Champur gi Han Johnson uwa phaisai kungamapan thas ki kungamapan phahraba matung Arunachal police na case adugu mariren school aduda principal oina thabak tawba TS hoinu wai phaisai yangai ga taruk amasum accountant oina thabak tawba Nyang doiting wai phai ko Champur gi mi ani makhata na Arunachal police na phot khriari Arunachal police ki superintendent of police Pankaj Lamban state adugi pawmi singda case adugo mari lendana pangthokpa pawgi thauramamada police na nauna pharab Champur gi mi ani edu matam kya gi mamang ni school aduda warden na thabuk tawba Han Johnson wai phai na pikliba mahairoi Nupamacha Nattaba lichat sathai haiba
matam kya mamangdagi khanglabsu losinduna thamba aduna hen Johnson Waiphaina makhatana mahiroising natab lichat chatpagi thawong sathabani haiba preliminary investigation da khangmangamle hena phongdokhi panbaya badi Sango Residential School tamliba pigliba mahiro Nupamacha singna makhoigi apokpa mama mapa singda school adugi warden na tabali sa chibagi wafam kya phungtok narakpadigi masing yamlaba guardian singna Mega Police Station haukiba thasi October 18 complaint torakpadigi khangmangam lakhibani case asigi matangna pangthokiba pawgi miphamau SP Pankaj Lambana hai case asigi oiriba gravity asi yenglaga haidiba case asi women police station Pasigat Sinadana Proxo Act 2012 ki lairiba section 4 close to amasum 6 ki makhada case ma register tawdun FIR pankre 21 persons special judge Proxo da puthona ba matung makhata ba investigation se thanabagi judicial custody remand lokthakre hari case asigi matangna makhata na victim amasum guardian singna complaint torakpadagi Proxo Act 2012 ki section 21 close to amasum Bharatiya Nyaya Sanhita BNS 2023 section 61 clause 2 clause A 3 clause 5 ki ahian sarsu pan khriari case asi yamna sensitive oiraba SDPO Pasigat Dr Akangsa Milan IPS na lusingbu OC WPS OC Mebo amasung case asigi ayo oiriba investigating officer yawi special investigation team SIT nauna siamduna makhatabi investigation sa thabaw khriari Kuki singna laitan pokpida lam khopsinduna lambi semlakpadigi miyam hawraktuna irang thokre Kuki singna lam khopsinduna Imphal East district ki manung sanba purum singdagi laitan pokpi nungtagi maton singkak kaktatuna lambi semlai haibigi wahaudagi miyam hawrakpadigi irang thokre hairiba lambi asi mamang Tengkhang kayarak semdana ba mas thingna ba Imphal East SP DC amadi lengang taksinduna lakraba sungrang numidang dagi ritan pokpida leiba Central Forcing gi mamang maktada Kuki singna JCB sizinaduna lambi semjilakpadigi khusawnaraba miyamna ngarang ayu angan badigi hauna thulaktuna irang horaktuna lambi phawba excavator sizinaduna tapthokhi irang adu hena pakthok sakthorakpadigi Imphal East DC additional SP SDPO amadi police personnel sing laktuna khunja singa punna lambi kakliba maphamda yengsin masakhi hairiba lambi esi semlakpada thingnaba mamangda DC amadi mari lainaba singda hakthingna unaduna dakshin kibasu laikhrabani mari lainaba singna su lambi esi semlakpa thingani haina thajaba pirabasu thabak oina onthoraktabadagi miyamgi ihawasi horakpani haina maikei dumgi khunja singna phungdorakli thawdo adugi matangna nakalani gi marak nga unkhatnabaga loinana lambi tawthoktuna irang thokhi matung tarakpar Imphal East ki SP laktuna khunja singgi apamba phungdoknaraba matung kakliba lambi edu SP DC SDPO Zama Kuntrahom Deviba CRPF Battalion gi CO amadi security personnel singa sport maphamna sattuna yengsinki khongsar adu da yawa laitan pokki khunja ayekpam angawna phongdorakibada Kuki singi masagi hanagi lambi satpham lairibani madu laina laina sing lambi kaksilakpa lam khopsilakpa haibisi laingakna kupni yengsinbigi mathautai madu natrabadi kari oirakani haibata mangamdi thawdo osi tarai tarai na lokham thokti mitai gi lam khopsinduna khunda sinaba honarakliba thawong asi khudak thinghobu sangi sing asida hana leramba CRPF ta lambi semlakpagi thawong asi thingwina bahirabasu thawoidna laithokpagi thawong pende haina phongdorakhi Nagaland da leiba Kuki Kasari Mikir Garo sing government gi kanaba sing pirambadu pikhiroi Court ki wayal ama laktriba phawba Nagaland government Kuki sing Kasari sing Mikir sing amadi Garo sing da indigenous status ka mari lena piduna lakhiba kanaba sing amadi administrative privilege sing pi lepkhigani haina government gi spokesperson su oriba minister KG Kenyena phongthokri Kohima da permission unabada minister Kenyena hai register of indigenous inhabitants of Nagaland's RIIN lepthoknaba sathariba thabak singamadi Inner Line Permit Regulation Act 1873 ki matangda state cabinet na khanari ILP phajana sanhanaba madi yelawmi singna phangpham tokpa kanaba sing lana sizinaba thingnaba kana kana na yelawmi no haibadu government na sapsana madi tasing tasing masa khangtokadabani haiba wafam bangna thokhi minister na phongdokhibagi matungina tasing tasing bu yelawmi sing khangdoktuna list
ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯌꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯅꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯕꯦꯟꯆꯃꯥꯔꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡ, ꯀꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯡ, ꯃꯤꯀꯤꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯥꯔꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯑꯁꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯚꯦꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯦꯟꯗꯤꯌꯦꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ILP ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯤꯌꯦꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯏꯪ 1969ꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯔꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯚꯦꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯕꯣꯗꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯈꯔꯅ ꯏꯅꯨꯃꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯤꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯤꯒꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯨꯏꯕꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯨꯀꯤꯂꯦꯟ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ NPO ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ NSNIMꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ TS ꯃꯨꯏꯕꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 30ꯗ ꯗꯥꯏꯂꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯥꯒꯥ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ NPO ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ NPOꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ NPOꯅ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ TS ꯃꯨꯏꯕꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ TS ꯃꯨꯏꯕꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 19 ꯑꯃꯗꯤ 30ꯗ ꯗꯥꯏꯂꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ We want Kukiland ꯍꯥꯏꯕ We demand Kukiland ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯃꯨꯏꯕꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯣꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯁꯇꯔ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯥꯌꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯀꯔꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ TS ꯃꯨꯏꯕꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯨꯔꯨꯞꯄꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ NPOꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ NPOꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗ NPOꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯆꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ NSNIMꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ TS ꯃꯨꯏꯕꯥ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 22ꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 18ꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ NPOꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯔꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ 3ꯁꯨꯕ ꯁꯤꯗꯨꯜ ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯔ ꯄꯤꯄꯜ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯁꯀ꯭ꯔꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯔꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯁꯤꯗꯨꯜ ꯆꯠꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯅ ꯁꯛꯈꯪꯕ, ꯀꯜꯆꯔ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯁꯔꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯤꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯂꯤꯁꯇ ꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯀꯣꯒꯅꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯇꯣꯅꯣꯃꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯖꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ 3ꯁꯨꯕ ꯁꯤꯗꯨꯜ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯧꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯪ 1982ꯗꯒꯤ
Pawi Lakher amasung Sakma Kanglub asi Taruk Subu Sidul gi Makhada Autonomous District Council semduna khudong saba phanglakre adubu Margi miyam na ngasi phabu khudong saba si phangdana lakli hiram asigi matang na Mizoram gi Minister Governor Prime Minister amasung India gi President da thakre haina su sirol sina hairi State Government Transport Association singna thengnaribu khudong sadaba sing khanakre District Kudimak Samnahanba Bus Service Lehanaba Government na honari Manipur Government ki Transport amasung Principal Chief Conservators of Forest and HOFF oiribe Additional Chief Secretary Anurag Bajpai na preside tawduna ngasi Imphal gi Forest Department Headquarter da mipham ama pangthok state ki transport sector da thengnaribu khudong sadaba sing khanakre Government ki maikedi ki district kudimak samnahanba public bus service lehanana bohonari haina thajaba pikre state asigi tungan transport association sigi mihut sing saruk yaduna pangthoki ba mipham aduda transport director K Daina Devi Joint Secretary David Elangbam Deputy Director Samson Huidrom DSP Traffic amasung district singi DTO singju saruk yaki mipham aduda additional chief secretary Anurag Bajpai na state asigi sirmilon gi pibam phagat hanabagi dama transport network phagat hanba mathautai Dingku road lairiba ISBT interstate bus terminals asi atenba matamgi manungna mathau tohonba mathau tare hari sang naina bus route sing semba permit renew tawba urban area da parking ki khudong sadaba lairiba sing yingsinba masum peak hour gi matam asoba gari sing Imphal city da traffic congestion thokaliba hanthana thabak lokhanaba su mipham madura khanaki hari Manipur government na miyam na sel yam tinghan district kudimak samnaba yaba public transport regular bus service te hanaba honari haina su Anurag Bajpai na thajaba pikhena paus na makhatana phongdokli Tentang nasum na mayam na thamjage duga hojikoi na di mayam paus matang ase lusinjarage masu makhataba anoba update mayam punang ngamina sena channel sigi maikeri gi mayang pham da makhata na thamjari makhataba anoba update mayam punang ngamina si